O, yung toothbrush mo na. Tinasa ko lang. Basta yung toothbrush mo. Go. Muna. Rasya ko na. Masikip. Rasya. Gano'n mag-brush up pag na itsura mo. Hindi kinakagat eh. Brush up eh. One more. Brush up eh. Brush up eh. Ang galing naman nagbabrush up eh na. Galing yan. Mga habnutin yan. Galing yan. Gusto naman. Gusto mo ba aligo? Ha? Gusto mo aligo? Diyos Maria Jose. Dapat nasan yung berit? Apa berit? Nahampa lang no. Natin order yun. Kasabay ng dress ko yun. Kasabay ito. Tingnan namin yung bumikita. Takal-takal. Takal-takal na. Takal-takal. Takal-takal. Ayan, nakapakat. Hindi ka babangon. Tatagilid ka lang. Babangon eh. Tatagilid ka lang. Hindi ka babangon. Tagilid lang. Hindi bangon-bangon. Tagilid lang. Hindi bangon-bangon. Papagi na. Papagi. Kaya na ba maupa? Kaya mo na maupa? Hindi pa kaw.
Umapaw na yung tubig. Umapaw na yung tubig. Kukaw. Kukaw. Kumabangan. Kumabangan, no? Ito na gumang. Magpatigas ka ng katawan, no? Para upo-upo na ikaw. Kukaw. Kumabangan. Basta nilagay mo din, naiipon mo. Papapogi ah. Papapogi. Lakas oh. Asa? Sales Mariose. Sabog ang lawan. Sabog ang lawan. Bel, tama na. Ubusan mo. Obra. Galing nga. Pandakan. Lilit eh. Mari alis ka. Pantay pa naman to. Lola, alis. Na yan. Laki naman na yung baby namin na yan. Baby damo na. Eh, laki naman. Laki-laki na. Laki-laki naman.